A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana wa an'ama alaina ala dinil Islam. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Qala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'na bi ulumihi, amin ya rabbal alamin. Halaman 243. Wa zahaban Nawawiyu ka jam'in muhaqqiqina ila tashihil qadimil qaili bi annahu la yata'ayyanul it'amu. Faman mata bi annahu la yata'ayyanul it'amu fi man mata, bal yajuzu lil waliyyi ay yasuma anhu. Summa in khalafa tirkatan wajaba ahaduhuma, wa illa nudiba. Wa masraful amdadi fakirun wa miskinun, wa lahu sarfu amdadin liwahidin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa zahaban Nawawiyu, dan telah berpendapat oleh Nawawi, ka jam'in muhaqqiqina, sama seperti satu jamaah yang muhaqqiqin, ho berpendapat ila tashihil qadimi al-qaili bi annahu la yata'ayyanul it'amu fi man mata, kepada memperkuat pendapat kadim yang berkata ianya kadim dengan bahwa sungguhnya hal wa syan tidak tertentulah memberi makan, fi man mata, pada si man yang telah mati ia. Bal yajuzu lil wali, akan tetapi boleh bagi wali, ayyasuma anhu, oleh bahwa berpuasa ianya wali, anhu, geulantoenya ureuëng nyang ka maté. Summa in khalafa tirkatan, kemudian jika meninggalkan ianya orang yang mati akan harta peninggalan, wajaba ahaduhuma, niscaya wajiblah salah satu keduanya, it'am, memberi makan, atau berpuasa oleh wali. Wa illa, dan jika tidak meninggalkan akan harta peninggalan, nudiba, disunatkan akan salah satu keduanya. Wa masraful amdad, dan bermula tempat mempergunakan segala mud itu orang fakir dan orang miskin. Walahu sarfu amdadin liwahidin, dan boleh baginya seseorang oleh mempergunakan segala mud bagi satu orang. Jadi surah ilikot, ureuëng nyang geutakhé qadha buleuen Ramadan beserta mungkin geuqadha, tapi hana geuqadha sehingga ka itamong Ramadan nyang laén, nyan bila maté geuhnyan meusti geupeuteubiet daripada harta peuninggalan geuhnyan untuk siuroe dua boh mud. Satu mud karena puasa yang luput dan satu mud untuk peukheun takhé qadha. Nyan wajéb geupeuteubiet dua boh mud per hari apabila hana geupuasa oleh karabat atau oleh yang diizinkan oleh karabat. Meunyoe na geupuasa oleh karabat atau oleh makzun karabat, nyan wajéb satu mud, yaitu fidyah teulat qadha. Pendapat jadid hanjeuet puasa geulantoe ureuëng nyang ka maté. Nyan pendapat jadid, ya, mengatakan tidak boleh berpuasa gantian daripada ureuëng nyang ka maté. Ya. Jadi biasa watée beda pendapat, ya, antara jadid dengan qadim, nyan beramal jih dengan pendapat jadid. Selama tidak ada pemberitahuan bahwa pendapat qadim yang kuat. Ya. Jadi, inoe, wa dhahaban Nawawi, neuberpendapat oleh Nawawi, saban lagée pendapat saboh jamaah muhaqqiqin untuk neutasheh pendapat qadim yang mengatakan hana tertakyin, hana tertentu bak ureuëng nyang ka maté nyan kepada memberi makan atau peue kheun memberi mut. Akan tetapi jeuet bagi wali geupuasa geulantoe ureuëng nyang ka maté. Ya. Jadi, meunyoe pendapat qadim, jeuet geubri makanan, jeuet geupuasa geulantoe ureuëng nyang ka maté. Meunyoe pendapat jadid, nyan mesti bri makanan. Jadi, inoe ka geutasheh oleh Nawawi dan oleh saboh jamaah, geupeukuat bahwa yang pendapat kuat yaitu pendapat qadim yang mengatakan hana mesti memberi makanan, tetapi jeuet geupuasa oleh wali dan jeuet geuboh breueh. Ya, jadi jeuet dua macam. Kemudian, apabila ureuëng maté nyan na geukeubah harta, nyan wajéb salah satu. Meunyoe ureuëng maté nyan na geukeubah harta geuh, nyan wajéb salah satu. Peue salah satu, puasa oleh wali atau memberi makan. Glah. Ya. Sebab fidyah nyoe gantoe, ya, gantoe puasa. Meunyoe ka taboh fidyah, nyan berarti glah. Ya. Di antara dua nyan, Meunyoe antara peue kheun bri makanan, bri boh breueh fidyah ngon puasa. Gét puasa. Pendapat kadim. Yaitu jeuet boh breueh dan jeuet puasa. Nyan beramal dengan pendapat nyan. Surah kafarat, nyan na kafarat tumpah, na puasa kafarat, nyan na kafarat maya. Kafarat puasa nyan gara-gara ureuëng geupeubateue puasa ngon jima. Ya, lam buleuen Ramadhan. Meunyoe geugantoe puasa nyan fidyah puasa, atau fidyah gara-gara teulat geuqadha. Berarti, meunyoe ureuëng tinggai puasa lagée itu bunoe hana geureumpok qadha, nyan berarti wajéb boh fidyah. Wajéb boh. Hana jitôb lé kafarat nyang taboh, nyang ninggai. Nyang keu fidyah nyan. Ya, nyang na geuboh-boh lé ureuëng teuh meuninggai nyan fidyah. Fidyah puasa. Ya, mana fidyah puasa, peue na puasa nyang hana geuqadha. Malée nyan fidyah teulat geuqadha. Bak surah na geuqadha, tapi ka meulingkeue thon. Nyan wajéb fidyah cit. Jadi kafarat tadi nyang kurang sempurna. Kafarat, geukheun kafarat keu sumpah ngon keu seumayang. Meunyoe keu puasa geukheun fidyah. Ya. Kafarat sumpah. Kafarat seumayang. Ureuëng nyang geupeubateue puasa dan jimak, nyan wajéb kafarah, yaitu pertama, peumeurdeka lamiet, keudua, puasa, keulhée broe, boh peue kheun, bri makanan. Jeuet bak ujong. Meuseu, hai meuseu ureuëng ka maté, mungken sigra, mungken bagaih glah geuh. Nyan takue nyang meuceukak ideh. Meucuet bagaih taboh, bagaih glah. Geuh tanyoe kada, tanyoe kada, tanyoe na tinggai keuwajéban kada, nyan berarti napak bak takue teuh. Bagaih takada, bagaih glah. Nah, itu maté-maté kan. Dan preh woe aneuk inoe aneuk ideh lén teuh, tampakai lé peue taboh peue bék. Ya hai le tinggai puasa man, tampakai lé teuh peue taboh peue bék. Ya. Meunyoe hana geutinggai harta, nyan huköm jih sunat. Meunyoe na geutinggai harta, ya, wajéb salah satu. Wajéb geukada, yaitu, berarti meunyoe lakée upah, geupeu-upah. Meunyoe hana ureuëng puasa, hana ureuëng kada puasa, berarti geubri makanan. Meunyoe hana geutinggai harta, nyan sunat. Salah satu nyan. Sunat puasa, na ureuëng nyang geutem tatamok, geupuasa geulantoe ureuëng ka maté. Atau ka keuh sunat bri makanan. Jih, meunyoe bak seumayang, na desya peuteubiet lé phon. Desya hana seumayang saboh. Desya peuteubiet seumayang di batée saboh. Dari seumayang asa tapeuteubiet keu seumayang meugreb. Nyan desya droe. Ya. Desya hana seumayang, nyan laén lom. Jadi watée ureuëng abéh watée asa, hana geuseumayang asa, nyan berarti gobnyan ka geutinggalkan seumayang. Ya. Trok lam watée meugreb geukada. Ya. Berarti keuwajéban jih ka teutunai deungon sabab ka geukada. Ya. Desya inan peue? Desya peuteubiet watée, peuteubiet seumayang dari watée. Ya. Sabab gobnyan keu barô geukheun hana seumayang watée ka abéh watée asa baroe. Ya. Gobnyan geuseumayang lam watée meugreb. Nyan desya peuteubiet. Lheueh nyan rakabah gobnyan, tanggong jaweueb gobnyan, takue gobnyan hana treb. Ya, trok lam watée meugreb kada. Ya. Kemudian masalah puasa, ya. Fidyah nyoe cit gantoe. Ya, fidyah nyoe gantoe daripada puasa. Ka meunan di likot kan? Ya, watée ureuëng hana geureumpok kada, nyan wajéb geugantoe deungon 1 mud, yaitu seuperdua aré. Ngon geuboh breueh, nyan saban lagée geukada. Ureuëng boh breueh fidyah bak puasa nyan saban lagée ureuëng kada seumayang. Glah tanggong jaweueb. Bak masalah desya kiban, nyan teugantung watée gobnyan buka uroe nyan. Meunyoe geubuka puasa gobnyan tanpa uzur, hareuem desya geuh. Meunyoe geubuka puasa kareuna uzur, hana desya geuh. Ureuëng geutinggalkan puasa kareuna uzur. Lheueh nyan hana geureumpok kada, geugantoe deungon breueh. Nyan berarti glah tanggong jaweueb tanpa desya. Ureuëng geubuka puasa tanpa uzur, keumudian hana geureumpok kada, geuboh fidyah. Nyan glah tanggong jaweueb beserta desya gobnyan uroe nyan watée geubuka puasa tanpa uzur. Nyan meunan. Kiban? Berarti desya nyang disebut untuk tinggai puasa saboh nyan karena hana uzur, nyan hana puasa saboh. Berarti ada saboh fidyah glah dua jadi seumayang. Ah, glah. Até boh fidyah glah keu puasa. Neh? Nah. Nyan desya geuh nyan keu desya watée geubuka uroe nyan. Karena geubuka nyang hana uzur. Tobat. Meunyoe buka karena uzur, hana desya. Wa man yamut wa lam yatub min dzambihi fa amruhu mufawwadun li rabbih. Ureuëng maté hana geureumpok taubat, nyan diserahkan kepada Allah Taala. Seucara lahé na glah desya nyang hana taubat, hana. Secara baten hana teupeu. Ureuëng teuh udeb geuh hantom jak Jumat, ka maté geuh. Nyan kiban geuh nyang lam kubu, nyan urusan Allah. Ya. Meunyoe na peumeu'ah lé Allah, ka keuna, hana ka kana. Seucara lahé, seucara lahé meutakeulang nyan ureuëng teuh hana geuseumayang sama sekali. Meucara lahé ka gah mo deh. Ya. Meunyoe geubée buet, ha, tau. Jadi, makna mufawwadun li rabbih, ya, geutanyoe hana, tidak boleh memvonis, tidak boleh menghukum. Ya. Ampun dosa dengan taubat. Atau dengan istighfar, meunyoe dosa ubit. Meunyoe dosa ubit dengan melakukan kebaikan-kebaikan. Tapi iring kejahatan dengan kebaikan yang setimpal, nyan bisa menghapuskan dosa. Meunyoe dosa rayeuk nyan butuh kepada taubat nasuha. Hasil dengan istighfar atau dengan kebaikan-kebaikan. Wa masraful amdadi fakirun wa miskinun, dan bermula tempat mempergunakan segala mud itu orang fakir dan orang miskin. Nyan breueh nyang tikhan arée untuk siuroe puasa, ho tajok keu ureuëng fakir atau ureuëng miskin. Walahu sarfu amdadin liwahidin, dan boleh bagi seseorang oleh mempergunakan beberapa mud bagi satu orang. Wajéb mud geutanyoe 30 boh. Tajok keu sidroe ureuëng jeuet? Jeuet. Ya. Jadi hana meucéh, satu mud satu miskin atau satu fakir, hana meucéh. Untuk satu miskin jeuet tajok barangkadoe. Tanyoe wajéb kafarah 30 uroe teuh. 30 mud. Ya, 15 arée jumlah breueh. Tajok sidroe ureuëng jeuet? Jeuet. Jeuet. Nyan hana wajéb nafakah. Meunyoe kafarah sumpah, nyan beuna jumlah ureuëng 10. Meunyoe kafarat, jimak gara-gara peubateue puasa beuna ureuëng 60. 60 droe miskin. Nyan jeuet jok keu sidroe-droe ureuëng. Beuna 60 droe. Hanjeuet tajok keu sidroe. Mungkin sangat ramé ureuëng teupeu. 60 droe, miskin 60 droe tajok. Ka. Ya, nyoe nyang masalah. Faidatun, man mata wa alaihi salatun fala qada'a wala fidyata. Wa fi qaulin ka jam'i muttahidina annaha tuqda anhu li khabaril Bukhari wa ghairih. Wa min samma ikhtara jam'un min a'immatina. Wa fa'ala bihi Subki an ba'di aqaribihi. Wa naqala Ibnu Burhanin anil qadimi annahu yalzamul waliya in khalafa tirkatan ay yusalliya anhu kasaumi. Wa fi wajhin alaihi kathiruna min ashabina annahu yut'imu an kulli salatin muddan. Wa qalal Muhibbut Tibri yasilu lil mayiti kullu ibadatin tuf'alu anhu wajibatan au mandubatan. Wa fi syarhil Mukhtari li muallifihi madhhabu ahli sunnah anna lil insani ay yaj'ala sawaba amalih wa salatihi li ghairih wa yasiluhu. Bermula ini itu satu faedah. Man mata wa alaihi salatun fala qada'a wala fidyata. Bermula siman yang mati ia, padahal di ateuehnya siman itu sembahyang, fala qada'a wala fidyata, maka tidak ada qada dan tidak ada fidyah. Ureuëng maté, ureuëng ka maté sedangkan gobnyan na tinggai seumayang, nyan geupeugah hana cara qada, hana cara fidyah. Nyan phon. Wa fi qaulin, dan pada satu pendapat. Teucontoh ka jam'i mujtahidina, seperti satu jamaah para mujtahid. Annaha tuqda, sesungguhnya sembahyang itu dikadakan akannya sembahyang anhu geulantoenya ureuëng nyang ka maté. Na saboh pendapat, ya, lagée pendapat saboh jamaah para mujtahid. Geupeugah sembahyang nyan jeuet takada. Sembahyang ureuëng nyang ka maté jeuet takada lé geutanyoe. Karena pakon jeuet, li khabaril Bukhari wa ghairih, karena na hadis Bukhari dan lainnya Bukhari. Karena na hadis riwayat Bukhari dan na hadis yang lain yang mengatakan jeuet kada sembahyang ureuëng nyang ka maté. Jadi, nyang han jeuet kada bunoe saboh pendapat. Saboh pendapat han jeuet kada dan han jeuet boh fidyah. Saboh pendapat jeuet kada. Keudali jeuet karena na hadis nyang diriwayat oleh Bukhari. Wa min sama ikhtara jam'un min a'immatina. Dan dari karena itu memilih akan dianya pendapat oleh satu jamaah daripada imam-imam kita. Karena na hadis, ya, maka pendapat yang mengatakan jeuet kada seumayang ureuëng nyang ka maté geupiléh oleh satu kelompok para imam, para pimpinan nyang na di dalam mazhab geutanyoe Syafi'i. Jadi karena na hadis, ya, maka lé satu kelompok daripada a'immah, makna imam nyan pemuka-pemuka, ulama-ulama panutan ikutan di dalam mazhab Syafi'i, geupiléhlah pendapat yang mengatakan jeuet kada seumayang ureuëng nyang ka maté. Han. Tapuasa kada ngon teuga puasa droe han jeuet. Tapuasa aju keu ureuëng chik teuh. Ya, saja lôn puasa singoh uroe kada buleuen Ramadhan geulantoe mak lôn atau geulantoe ayah lôn. Meunan niet. Wa fa'ala bihi Suki an ba'di aqaribih, dan telah memperbuat dengannya, ya, dengannya, makna jih dengannya amal ini pendapat oleh Subki, gantoe daripada sebahagian kerabat-kerabatnya Subki. Jadi lé Subki, ya, nyan na geuamalkan pendapat nyan, yaitu geupeubuet puasa, ya, terhadap ureuëng nyang ka maté dan geuboh fidyah. Nyan ban. Kiban? Hana. Kemudian, wa fi wajhin alaihi katsiruna. Apa ketinggai? Wa naqala Ibnu Burhanin, dan telah nakal oleh Ibnu Burhan daripada pendapat kadim, pun nakal annahu yalzamul wali. Yalzamul waliya in khalafa tirkatan ayyusalliya anhu kasaumi. Dan dinakal oleh Ibnu Burhan daripada pendapat kadim, akan bahwasanya hal wa sya'an lazim akan wali jika geutinggai ianya wali. In khalafa, jika itinggai ianya ureuëng nyang ka maté akan harta peninggalan, oleh peue lazim di ateueh wali, oleh bahwa geuseumbahyang nyang wali geulantoe nya ureuëng nyang ka maté saban lagée puasa. Lé Ibnu Burhan na geunakal pendapat kadim. Peue geukeubah lam pendapat kadim, bila ureuëng maté na geukeubah harta, nyan wajéb di ateueh wali untuk geuseumbahyang kada geulantoe ureuëng nyang ka maté. Nyan na keubah harta, ata likot beudôh. Eh? Ya, nyan na keubah harta, sunat. Meunyoe geutem peubuet hai, meunyoe na harta, berarti kana geupeupah, geucok ongkoh. Meunyoe hana harta, hana ongkoh, soe nyang tem. Ya, beuna. Wa fi wajhin alaihi katsirun, dan pada satu pendapat, di atasnya pendapat itu katsirun, kebanyakan daripada ashab geutanyoe Syafi'i, annahu yut'amu an kulli salatin muddan. Atau yut'imu jeuet cit tapuwoe bak wali. Annahu yut'imu an kulli muddin salatan. Bahwa sungguhnya wali itu memberi makan ianya wali daripada tiap-tiap sembahyang akan 1 mud. Ya, satu pendapat yang di dalam pendapat nyan yaitu kebanyakan para ashab-ashab Syafi'i, yaitu jeuet bi makanan geulantoe tiep-tiep saboh seumayang saboh mud. Ya, saboh seumayang saboh mud. Jadi teuntang jeuet gantoe ngon breueh, nyan pendapat, peue kheun, pendapat nyang leumoh. Watée ka taboh breueh, na pasti saban lagée taboh breueh keu puasa? Hana pasti, hana saban. Meunyoe boh breueh bak puasa nyan gantoe. Boh breueh bak seumayang, nyan dasar di ateueh satu pendapat. Gohlom pasti breueh nyang taboh nyan menggantikan seumayang nyang ditinggalkan. Hana. Hana cara laén. Nyan pendapat qadha nyang peugah jeuet qadha nyan pun laén cit. Sebab nyang kuat bunoe jih peue kheun fala qadha'a wala fidyata. Hana qadha dan hana fidyah. Meunyoe saboh jamaah mujtahidin, qadha. Ya. Qadha mantong, hana boh fidyah lagée. Nyan na ureuëng keuneuk qadha jeuet. Pendapat nyang kuat, han jeuet qadha. Ya. Ya. Jeuet. Jeuet boh. Ya. Kiban? Pendapat laén. As-Subki nyan ulama besar. Ya, tamong dalam ulama mutakhirin mana salah. Kiban? Teudaneuk peue kheun taneuk ikot jeuet. Wa qalal Muhibbut Tibri, dan berkatalah Muhibbut Tibri, peue neukheun, "Yasilu lil maiti kullu ibadatin tuf'alu anhu." Sampai bagi mayit oleh tiap-tiap ibadat yang diperbuatkan akannya ibadat geulantoe nya mayit, wajibatan au mandubatan, wajib ada ibadat atau sunat. Ya, neupeugah lé Muhibbut Tibri, ubena ibadat nyang tapeubuet untuk mayit nyan trok pahala. Peue keu ibadat nyan sunat atau ibadat nyan wajib? Tiap-tiap ibadat yang dilakukan untuk mayit, ya, geulantoe peubuet lé mayit, nyan trok, ya, pahala jih. Pahala ibadat nyan. Peue keu ibadat nyan wajib atau ibadat nyan sunat? Wa fi Syarhil Mukhtar li muallifihi, dan sabit lam Syarah Mukhtar bagi pengarangnya Syarah Mukhtar, madhhabu ahli sunnah anna lil insani ay yaj'ala sawaba amalih wa salatih li ghairih wa yasiluhu. Ya, bermula mazhab ahli sunnah itu bahwa sungguh boleh bagi manusia bahwa menjadikan ianya manusia akan pahala amalnya manusia dan pahala seumayangnya manusia bagi lainnya. Wa yasilu, dan sampai ianya pahala akan dianya orang yang lain. Ya. Dalam kitab Syarah Mukhtar geupeugah, ya, menurut mazhab Ahli Sunnah wal Jamaah, jeuet bagi geutanyoe tajadikan pahala ibadat geutanyoe keu ureuëng laén. Ya, pahala amal geutanyoe atau pahala seumayang geutanyoe jeuet tajadikan kepada ureuëng laén dan trok pahala nyan. Ya. Jadi hana meucéh kepada ureuëng chik teuh. Ya. Hana meucéh keu aneuëk teuh, keu ureuëng laén teuh, nama keu keudroe teuh. Ya, keu beurangkasoe jeuet keu ureuëng laén, trok pahala. Ya. Niet. Ya. Lagée contoh, miseu, "Allahumma ausil, ya, thawaba dzalika ilaihi." Ya Allah, neupeutrok lé-Mu pahala nyang lôn peubuet nyoe keu pulan. Nyan hana taniet, hana. Kiban? Ya, geupeugah lam Bujairimi. Ya, peugah lam kitab Bujairimi, ka an shalla au shama, wa qala Allahumma ausil sawaba dzalika ilaihi, wa huwa dhaifun. Laéh. Pendapat jih laéh, nggih. Ya. Pahala trok. Wa qala fi Busyra Al-Karim, wa dha'fu dhahir in urida sawaba nafsahu, fa in urida mislahu, fala yanbaghi ay yukhtalafa fih. Ya, berkata dalam kitab Al-Busyra Al-Karim, ya, Busyra Al-Karim, peue neukheun, wa dha'fu dhahirun in urida sawaba nafsahu, dan bermula dhaif itu zahir jika dimaksudkan akan pahala dirinya. Ya, dirinya pahala. Fa in urida misluhu, maka jika dimaksudkan akan misilnya pahala, fala yanbaghi ay yukhtalafa fih, maka tidak pantasnya bahwa diikhtilafkan padanya. Nah, neupeugah lé musannif dalam kitab Busyra Al-Karim, nyan laéh nyan meunyoe tapeugah pahala seumayang geutanyoe nyan, diri pahala seumayang tajok keu ureuëng laén. Nyan laéh. Ya. Tapi meunyoe bandingan pahala nyan, nyan hana peureulée nyang meudawa. Ya, bandingan pahala, ya, seumpama pahala nyang geutanyoe peubuet, nyan hana peureulée meudawa. Cit trok. Ya. Naam, as-sadaqatu, ya, yasilu nafsu sawabiha lil mutasaddaqi anhu ijma'an. Namun demikian, bermula sedekah itu sampailah diri pahalanya sedekah bagi si mutasaddaq an, ijma para ulama. Bagi orang yang disedekahkan daripadanya. Tacok péng, tatiek lam céléng meuseujid. Keu mak lôn. Nyan seudeukah keu mak lôn. Nyan pahala, nyan pahala péng nyan ju, pahala diri seudeukah nyan ju trok keu mak teuh. Nyan bak seudeukah. Meunan cit keu ureuëng laén. Nyan ijma para ulama ju. Ha, tacok péng 5000, taniet tameuseudeukah. Keu soe taniet? Nyan diri pahala seudeukah nyan trok keu ureuëng jih. Kon fotokopi. Ha, meunyoe ibadat-ibadat nyang laén, makna misel nyan peue kheun? Bandengan, nyang asli Bak droe keudroe teuh, bandengan jih pahala keu ureuëng laén. Wa ka'annahu huwal mutasaddiq, dan seolah-olahnya si mutasaddaqan, dianya itu mutasaddiq. Watée ka trok nyan misel diri pahala pu, saban lagée itiek péng lam céléng keudroe. Neubi trok pahala keupada pulan dan pulen, atau seudeukah nyoe pulan dan pulen. Nyan meurumpok pahala jih saban lagée droe itiek péng. Ya, nyan meunyoe bak seudeukah. Wa yusabul mutasaddiqu sawabal birri la ala sadaqati, dan diberi pahalakan akan orang yang bersedekah akan pahala kebaikan, bukan di atas sedekah. Nyan geutanyoe nyang tukang seudeukah geulantoe ureuëng laén pu, nyan tanyoe pahala kebaikan geubi geutanyoe. Kon pahala seudeukah. Kana? Ya. Nyoe seudeukah pulan bin pulen. Nyan pulan bin pulen meurumpok pahala seudeukah. Geutanyoe nyang tukang kasat keu geuh nyan, nyan pahala kebaikan biasa. Meunyoe peue kheun tameuseudeukah keudroe teuh, ha, nyan taniet keu ureuëng laén, nyan berarti ureuëng laén misel. Keudroe teuh asli pahala seudeukah, keu ureuëng laén misel pahala. Jadi, nyang keuneuk peugah pu, di antara ibadat-ibadat, ya, meunyoe tajadikan pahala keupada ureuëng laén, ya, keu peugah lam kitab Busyral Karim nyoe, meunyoe tapeugah diri pahala ibadat, nyan nyoe na dawa. Ya, laén, na peundapat laén nyang meungatakan, ya, nyang peugah bunoe laén, atau peugah lam Jarimi kan? Meunyoe tapeugah nyan diri pahala keu ureuëng nyang laén, nyan laén. Adapun meunyoe tamaksud misel pahala keubaikan geutanyoe, ibadat geutanyoe pada ureuëng laén, nyan hana peureulée ikhtilaf. Ya, trok. Akan tetapi ada satu kebaikan, ya, yang sampai diri pahala, kon misel pahala, teuh seudeukah. Nyan ijma para ulama. Ya. Jadi di antara sekian kebaikan yang bisa diri pahala sampai kepada ureuëng nyang takasat, nyan keuh seudeukah. Ya. Kiban diri pahala saban lagée meuseudeukah keudroe. Ya, ban. Wa kadza yasiluhu ma da'a lahu bihi in qabalahu Allahu ta'ala, dan demikian lagi sampai akannya seseorang oleh barang yang berdoa yang seorang baginya dengannya pahala. In qabalahu Allahu ta'ala, jika teurimong akan dianya doa oleh Allah Ta'ala. Ha, nyan meunan cit pahala nyang tasampaikan lé geutanyoe nyan sampai kepada ureuëng laén. Hai syarat meunyoe geuteurimong atra ureuëng meudoa lé Allah Ta'ala. Meunyoe atra geutanyoe hana geumeudoa, hana geuteurimong lé Allah, paih na man. Paih sampai keu lé. Atra nyang geutanyoe meudoa, atra nyang geutanyoe peubuet, makbul bak Allah. Na pahala. Kemudian pahala nyan tasampaikan kepada ureuëng laén. Nyan sampai pahala nyan. Nah. Nyan misel pahala sampai. Wa sayati li syarih rahimahullahu ta'ala fi awakhiri bab, fi akhiri babil wasiyati, mazidu bastin ala ma huna. Dan selagi akan datang bagi syarih rahimahullah ta'ala pada akhir bab wasiat oleh tambahan penjelasan di atas barang di sini. Nah, untuk keudeh bak akhé bab wasiat, nyang geupeugah panyang lom, nyangkut deungon kirém-kirém pahala keu ureuëng nyang ka maté. Wallahu a'lam bishawab, ilaihil marji' wal ma'ab. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam.